Mandibulise bazali ngale ncwadi nomlomo bomvu. Mandibulise ngale nduku kaMoses namhlanje. Sizawutyhila kula vesi yeshumi elinesihlanu, ivesi kaTimoti ukuya phaa kwishumi elinesibhozo. Le ndoda unayo ayo yakho. Le ndoda unayo ntombi ndini ayo yakho. Le ndoda uzidla ngayo, uhamba nayo kwezi ndawo ngihamba kuzo ayo yakho. Eyakho indoda iyeza nontsokolo. Eyakho indoda iyeza nontsokolo. Nditsho kuwe nontsokolo, ubungowam nontsokolo. Ngoku ungokawali ngoku. Le ndoda unayo ayo yakho. Sinabantu esidibana nabo ababhityileyo, abatyebileyo, abafitshane, abahlene, ababi, abaneenwele ezidlakadlaka neenwele ezikanyiweyo, abaqunqileyo, abanyinyithekayo. Kodwa siyazinyulela Thixo, le ndoda unayo ayo yakho. Akhona amadoda aneebhulukhwe ezinkulu Thixo. Akhona amadoda Nkosi anemali langenayo. Akhona amadoda aqhuba iimoto naqhuba ikiliva. Akhona amadoda Nkosi aneentloko ezinkulu neentloko ezincinci. Akhona amadoda Thixo atyebileyo nangatyebanga Thixo. Kodwa Nkosi igcinele Nkosi le ndoda ingahambi. Nale ndinayo ingadaziyo yam. Wowu, niyazishumayela izinto kwezinkozo ezipersonal. Umbonelo utyiwa yiflatsi yakhe. Bendilele kuyizolo wahamba. Hayi bo, ingena phi loo nto sizenkonzweni?